Hadis tersebut sebagaimana kita ketahui ya, masyhur kata Nabi sallallahu alaihi wasallam awwaluman tusarubihi munnar salah tiga orang yang pertama kali nyalakan api neraka bagi mereka yang pertama rajulun ustushhid seorang yang mati syahid fa utiya bihi maka orang tersebut dihadirkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala fa amahu fa kemudian Allah ingatkan tentang nikmat-nikmat yang Allah pernah berikan kepada dia maka dia pun ingat tentang nikmat-nikmat itu semuanya berupa kekuatan tubuh kepandian menggunakan senjata mungkin tubuh yang tegar, yang tegap, yang hebat dalam pertempuran. Maka kalau sudah tahu nikmat-nikmat tersebut, maka Allah tanya tentang pertanggungjawaban nikmat tersebut. Kata Allah, "Wa ma amilta fiha?" Apa yang kau lakukan dengan nikmat-nikmat yang aku berikan kepadamu? Maka dia mengatakan, "Qatal tu fika tastushid." Ya Allah, aku berperang di jalanmu sampai aku mati syahid. Kata Allah, "Kadzabta, walakin qatalta li yuqal annaka jari." Kau dusta, tetapi ternyata kau berperang supaya kau dikatakan sebagai pemberani wakadakil dan telah dikatakan tujuanmu berperang supaya uh, dikatakan sebagai pemberani telah dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka engkau dikenal sebagai seorang yang pemberani. Thumma umi robihi fosuhiba ala wajihata ulkiyafinar. Kemudian diperintahkan malaikat untuk menggeret orang ini di atas wajahnya sampai dilemparkan dalam neraka jahanam. Kemudian yang kedua adalah Rojulun, ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara' al-Qur'an. Seorang yang dihukum di neraka Jahannam yang kedua adalah ustaz. Siapa? Ustaz. Yang pertama mujahid, yang kedua apa? Ustaz. Dia belajar ilmu agama dan dia mengajarkannya dan dia belajar Al-Qur'an. Ya. Fa'arafahu ni'amahu fa'arafahha. Maka Allah ingatkan tentang nikmat-nikmat yang Allah berikan kepadanya dan dia ingat semuanya dia ya, ingat nikmat-nikmat tersebut ya maka Allah bertanya wa ma amilta fiha apa yang kau lakukan dengan nikmat yang aku berikan kepadamu dengan kecerdasan kuatnya hafalan retorika yang Allah berikan kepadanya semua yang berkaitan dengan namanya ustaz mungkin suara yang indah dalam melantunkan Al-Qur'an maka dia berkata qara'tu fika al-Qur'an wa allamtuh ya Allah aku baca Quran karena engkau dan aku mengajarkan Al-Qur'an juga karena engkau Kata Allah berkata, "Kau dusta." Walakin diuqal annaka qari, annaka alim, tetapi kau melakukan itu semua, kau mengajarkan agama, kau mengajarkan Al-Qur'an, supaya kau dikatakan sebagai qari ahli baca Qur'an. Supaya kau dikatakan sebagai orang alim. Maka dekil dan tujuanmu itu sudah terkabulkan. Orang-orang mengandalkan engkau sebagai orang yang alim, orang-orang mengandalkan engkau sebagai orang ahli baca Qur'an. Ya summa ummi rabbihifasubi 'ala wajihi hatta ulqiya finnar. Kemudian malaikat diperintahkan untuk menggeret orang yang di atas wajahnya digeret ditarik sampai dilemparkan dalam neraka jahanam. Yang ketiga, rajulun atahu Allahu min asnafil mali kullih. Seorang yang Allah berikan kepada dia segala jenis harta, orang kaya raya. Semua jenis harta dia punya, emas dia punya, perak dia punya, mobil mewah dia punya, rumah mewah dia punya, sawah ladang mungkin punya, mungkin hotel punya, banyak harta. Dolar punya, rupiah punya ya. <laughs> Semua harta dia punya. Maka pertanyaan berikutnya, wa ma amil Apa yang kau lakukan dengan nikmat nikmat tersebut? Karena setiap nikmat harus dipertanggungjawabkan. Semua latus aluna yau ma idin akan ditanya tentang nikmat. Semua yang nikmat yang kau rasakan akan diminta pertanggungjawaban. Ya. Maka dia berkata, Mamin sabilin tuhibu an yon fakofiha ilan faktu fiha. Ya Allah tidak ada jalan apapun yang kau suka aku untuk menyumbangkan di situ, memberi saham di situ, kontribusi, kontribusi di situ kecuali aku melakukannya. Ya. Artinya apa? Ada pondok saya bantu, ada dakwah saya bantu, ada masjid saya bantu, anak yatim saya bantu, janda tua saya bantu, janda muda apa lagi? <laughs> Semua saya bantu. <laughs> Maka Allah berkata, "Kadzabta, kau dusta. Walakin liqul annaka jawad." Tetapi kau melakukan itu supaya kau dikatakan dermawan qadaqil dan telah dikatakan bahwasanya engkau adalah seorang yang dermawan. Semua umri bi ala wajhatul kafinat berintahkan kemudian negeri itu wajahnya lempar di neraka jahanam. Ini dalil bahwasanya orang-orang ini riya. Dan mereka diadzab dalam neraka jahanam. Sehingga riya merupakan dosa dosa besar, bukan dosa kecil. Jangan disepelekan. Riya merupakan dosa yang diperingatkan, yang berbahaya ya dan akan datang hadis bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul Asgar." ya yang paling aku khawatir menimpa adalah syirik kecil yaitu sa'duhu sa faqala riya mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi SAW mengatakan itu adalah riya